Fabrizio, dove siamo qua? Zona Fiorentini, siamo partiti che era bruto, qua è una giornata pazzesca, bellissima.